Alhamdulillah Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumil liqa. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiyatoosan akn a giyangkoto a totol o isa ko manga sheikh, si Sheikh Abdurrahman Al-Bahili. Adn kon a sakataw a mama. Giyangkaya sakataw a mama na aya sabap a inipakasorga iyan na giyangkoto a kiyasapngi niyan ko paawing angkoto a mitatapi iyan. Pakagaan tano a giyangkoto a adn mambo a sakataw a mama a pitataginp iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino ko tataginp iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkaya sakataw a mama na pipano niyan on, odi na inisogo iyan on a hay fulan, na mbabanoga ngka si fulan. Pamangiloba ngka si fulan a wata i fulan. Na tharoa ngka on, sampay ngka on a giyangkai a lalag akn. Giyangkoto a mama a pitataginp iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ino ko makanaw na pinggaganan iyan angkoto a sogoan on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway. Oriyan iyan na pimbabanog iyan a giyangkoto a mama a pakipmbabanog on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pimbabanog iyan ko manga ingd, pimbabanog iyan ko manga darpa. Kagiya di niyan kilala a giyangkoto a mama. Aya bo a katawan iyan a pitharo on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyoto bo a ngaran iyan. Ino ko makaoma sangkoto a darpa, ingd, a kilala on a giyangkoto a mama, na pinggonanao iran on o anda matatago a giyangkoto a mama. Na siyongowan a giyangkoto a mitataginp ko Rasulullah. Ka isampay niyan on a giyangkoto a lalag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino ko makaoma on a giyangkoto a mama na pphagisaan iyan sii ki oto, ska tig iyan si fulan a wata i fulan. A giyangkoto a manga Arab na aya kalalayaman kiran na aya kakilala ngka ko taw na so ngaran iyan ago so ngaran i ama iyan. Tig iyan a, oway, tig iyan, sakn si fulan a wata i fulan. Na tig iyan a, antonaa i sikreto ngka a galbk ka? Oway. Sii ko da niyan on pn kaisai na inikamom sa giyangkoto a mama kagiya ko mailay niyan angkoto a sakataw a mama a sosogoon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ptharoon iyan on a giyangkoto a ptharoon iyan. Inikamom sa niyan a giyangkoto a miyailay niyan a mama. Kagiya skaniyan na kna ba alim, kna ba mala i tamok, kna ba adn a kadato iyan, kna ba opama na normal a taw. Oway. Kna ba adn a mala a sowa iyan, normal a taw. Inikamom sa oto a giyangkoto a mama na iniisa iyan on o antonaa i sikreto a galbk iyan. Tig iyan a da dn a katawan akn a sikreto a galbk akn. Tig iyan a tharoa ngka rakn o antonaa i miyanggalbk ka a para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan iyan na pitharo on a giyangkoto a sakataw a mama a tig iyan a aya tig iyan a miyanggalbk akn a para ko Allah na sakn a tig iyan na miyangaroma ako sa tngd akn a tig iyan. Oriyan iyan na ino ko makatapi kami ago giyangkoto a babay so kiyakawing ami na kiyaptan iyan a lima akn na mipanon rakn nago miprangko rakn. Na aya pitharo rakn a giyangkoto a karoma ko na tig iyan a kapdipdi ka bo a tig iyan, na adn a ptharoon akn rka na o ba ngka tataroa. Ka sii rka tig iyan, sii rka tig iyan miyatimo o pthataroon ka ago so di. Sakn a tig iyan na maogat ako. Na kna ba ska a tig iyan i ama iyan. Subhanallah. Na opama a tig iyan ka sapangan ka a paawing akn aya a tig iyan na balasan ka on o Allah. Na opama pman ka di ngka sapangan ka tharoon ka ko manga loks akn na mbonoon ako o manga loks akn. Taros a tig iyan a sakn a mama na aya miyapikir akn na mawa kami sangkoto a ingd ami. A giya para opama kasapangan a giyangkoto a paawing o karoma ko. Miyawa siran sangkoto a ingd iran na miyaling siran sa salakaw a ingd. Na aya tig iyan a pinggolawla ko na di akn dn pkaliyon sa walay si karoma ko na di akn pn pkipamisitaan sa taw sa giyangkoto a kiyatogalinan ami a ingd, kiyatransferan ami a ingd. Ino ko maoma so gawii a kapmbawata iyan a mimbawata, mimbawata a giyangkoto a babay. Na ino ko sobo a tig iyan, ino ko sobo na kinowa akn a tig iyan so wata. Na inawidan akn sa masgit. Ina ko pamomoloan a di iran di kasambayang na inibtad akn so wata a roo sa kilid a paitaw a masgit. Oway, roo sa kilid a paitaw a masgit. Oriyan iyan na misambayang ako, na gomiyoraok so wata. Kagiya ko makagoraok so wata a makasalam siran, na magaan a kiyapalalagoy on o manga taw ka inilay iran a giyangkaya wata a pnggoraok a ikaririga. Oway. Kagiraw siran a antaa ini ki wata, ino sa inimbag akn. Na oman i isa na di iran ipamagisai o antaa oto ki wata, na da a matao ron antaa ki wata. Na gominiraw a giyangkoto a mama a maoid sangkoto a wata, a o ba a tig iyan da a kiwata on rkano, nago da a kikilala ron rkano, da a matao ron rkano, na sakn a tig iyan i pritan sangkanan a wata. Na kinowa niyan pman a giyangkoto a wata, na inibaling iyan pman sangkoto a walay niyan. Na misabap roo na kiyasapangan sa tarotop a giyangkoto a paawing o bai. Na inibgay niyan ko ina iyan angkoto a wata a tig iyan a ritanan ka si wata ka ka imanto na miyaligal, opama na kiyasapangan a giyangkoto a paawing ka ko madakl a taw. Subhanallah. Giyanan a tig iyan i miyanggalbk akn a katawan akn a galbk. Ino ngka tig iyan pagisaan, ino ngka rakn tatagln angkanan a galbk. Ino ngka pagisaan. Tig iyan a miyatataginp akn a tig iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a siyogo ako niyan a pakipmbabanog ka niyan rakn, nago isampay akn rka a mataan a ska na taw ka ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Sabap sa giyangkanan a galbk a pinggalbk iyan a siyapangan iyan so paawing angkoto a bai a miyapangaroma niyan. A andamanaya dn i kiyasabaran iyan on, da niyan awai a giyangkoto a bai, ka mas miyatomo iyan a kiyasapangin iyan on, nago inogopan iyan a giyangkoto a bai, na aya mambo a inibalas on o Allah subhanahu wa ta'ala na da pn mawafat, na piyakisampay ron o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mataan a skaniyan na taw sa giyangkoto a sorga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Tig man oto o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a Qur'an iyan sii sa Suratul Anfal. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Sa giyangkaya aya na pamagosayin rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a manga oripn iyan a tito a miyamaratiyaya. A aya btad iran a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Idha dhukirallahu wajilat qulubuhum." Na igira a miyaaloy so Allah subhanahu wa ta'ala, so manga ingaran o Allah, so kala o Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, na makagdam sa kalk a giyangkoto a manga poso iran. Subhanallah. Matangkd sa ginawa iran a so Allah subhanahu wa ta'ala i miyadn kiran, so Allah subhanahu wa ta'ala i prizki kiran, so Allah subhanahu wa ta'ala i tomiyoro kiran, so Allah subhanahu wa ta'ala i phapaar sangkoto a toroan o ndadagan iyan so taw antaa ka toroon iyan so taw. So Allah subhanahu wa ta'ala i pangimatay nago pangoyag. So Allah subhanahu wa ta'ala i pamalas sangkoto a manga galbk tano sa langon a maori. So Allah subhanahu wa ta'ala na katitikayan iyan so di ngka di nggalbkn a maito mala a galbk. So Allah subhanahu wa ta'ala na katawan iyan so mapapadalm sa poso ka. Wajilat qulubuhum. Igira miyaaloy so Allah subhanahu wa ta'ala na pphakagdam sa kalk a giyangkoto a manga poso iran. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana. Na igira a inaloy kiran, biyatiya kiran a giyangkoto a manga tanda o Allah, so paraman o Allah, so Qur'an, zadathum imana. Na pphagomarga, pkaomanan a giyangkoto a paratiyaya iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiyasosokodan pagari akn a giyangkai a aya na taksn ka sa ginawa ngka. O ino manga di sii ko kapkhan'ga ngka ko ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala, kapkhan'ga ngka ko manga balas o Allah subhanahu wa ta'ala, kapkhan'ga ngka sii ko kalipds a siksa o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala, kapkhan'ga ngka ko siksa ko kobor, kapkhan'ga ngka ko siksa ko naraka jahannam. Ino manga di adn a pkhagdam o poso ka antawaa ka da. Subhanallah. Antawaa ka miyapd ka ko manga taw a tiyotopan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga poso iran. Na da iran dn matoon a giyangkoto a bnar, na miyapakalambas iran pn a giyangkoto a nganin a pphakapoon ko manga ulama tano, nganin a pkhaaloy sa Qur'an ago sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagiya aya tito a mapaparatiyayaan ko Allah subhanahu wa ta'ala na igira a miyaaloy iran a giyangkoto a paraman, tanda o Allah subhanahu wa ta'ala na pkhapokaw a giyangkoto a maito a paratiyaya niyan a matatago sa giyangkoto a poso iyan. Pkhaomanan a giyangkoto a paratiyaya niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan sangkoto a hadith iyan a so manosiya na oman dn makanggalbk sa dosa na mititik sa poso iyan a giyangkoto a maitm. Na anda dn i kapakandakl angkoto a galbk iyan a marata, na makadakl mambo a giyangkoto a maitm sa poso iyan, taman sa kalangkoloban a maitm angkoto a poso iyan, na anda dn i kalangkolobi ron a maitm, na da a pamamakineg niyan a wasiyat. Pakalalambas niyan so Qur'an, pakalalambas niyan so bang a pkhaneg iyan a giyangkoto a kipnanalaw ko ingaran o Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Subhanallah. Piyakalambas o mbala a tangila sabap sangkoto a kiyatotopi o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a poso iyan. Giyangkoto a poso iyan a miyabansak dn a kandarowaka, kadostaan. Na di niyan dn khatoon a giyangkoto a toroan on o Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Na pamimikiran ka pagari akn. O ino manga di maapd ka sa giyangkaya manga taw a igira a miyaaloy so paraman o Allah subhanahu wa ta'ala na pphakatanod skaniyan, pphakatadm skaniyan. Kagiya tito a miyaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Na aya bolongan anan pagari akn na amay ka ska na saya ka maapd sangkoto a manga taw a mapakalalambas iyan so manga wasiyat, mapakalalambas iyan so Qur'an, so hadith, so manga bang. Na pakandakln ka a giyangkoto a di ngka di kapamangni sa rila ko Allah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Mbalingan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na salimbago ka sa btad. Saling ka sa btad. Mbalingan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, nggolalan sangkoto a kapiyapiya ngka. O di ka pzambayang na panambayang aki. O di ka sapng sa orat a ska babaya ka na sapng ka sa orat. Subhanallah. Kagiya bo i kapakalidas ka sii ko siksa sa alongan a maori a giyangkaya a paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka dn milidas i wata aka, pagari ngka, ina aka, ama aka. Di ka dn milidas o tamok ka. Di ka dn milidas o bangsa ngka, so posisyon ka. Aya bo a kasanaan ka sa alongan a maori na so nganin a miyanggalbk ka sa kasisii ngka sa doniya. Wassalamu alaikum.